Malo faafetai, manaia le vaega o lea ua e afea. Ioe, pei lava ona ou fai atu, ina ua tau ua ua aumai le faaiuga, na ou fesootai atu ma maua le avanoa e talanoa ai ma le Afioga ia Taio Liseu i tua, i tua i ae le i amata le polokalame i le vaiaso na tea nei. Ma sa ia saunoa mai ai i lona tei, o le upu lena, ua matua tei lava ma maofa i le sauga. E lua vaega la e aafia mai ai na ia. E le, o le, o le, o se tasi o vaega o le, o lona oo na ave i malolo lelei, ae fai mai lana tala i le taimi na ave ai o ma faipule, a le pei o lea e aafia mai ai i le ruling. O le isi la vaega, o le road show, lea la e taua ai lea faaaloaloa na fai, ua alaga manatua e taua Nonu ona o Nonu lea i le itu a le FAST i le taimi o ai la faapea o ni faaaloaloga lava ia masani ai, ia a la ua consider e le Faamasinoga o faatosina. O le fesili when na amata ai le mea fou lea, ia e pau le tali e mafai ona ou fai atua, o Australia ia ia Fepuleai Amperosa. Ua laga o Amperosa Roma lea lea na faia le ruling ma ma le isi faamasino lea la e toalua. A o manatua mai foi o faamasinoga nei lea na lea na fiu ai le HRPP i le taimi foi o le 2021. O tulaga ia, o ruling na pei o Simativa, Simativa ma, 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 ma Vui. Lea sa latou ia mamata atu a sa ave ai i luga i le Supreme Court ia ia tulaga o faamasinoga na i faiga faatosina. A lea la ua sau Amperosa ia i le taimi lenei i lana ruling, ia manatua o la ua already na set mai le precedence foi lele a, la na already set mai i ina ia le tone o isi faaiuga faale-faatosina lea e te taua mai, lea e te saunoaina. Ia te au la, sa tatau ona faatoniga faatasi uma lava i ina, faa-uniform faatasi le faiga o latou faaiuga. O i lea e afua ai ona faavae lau tala, o le tele o mea pei tatou te vaai atu e sese, ae uma aega e sao. A o mea e vaavaai atu e laga expect e sao, ae sau e sese. Now, o le fesili lea lea ou fai atu, o lea ua tagofi faamasino faasao le tulaga, ok, o meaai lava, so o vai, o meaai, o le tupe, o le faatosina. A o le fesili, faafefea la le pilioka lea na faataunuu ai? Aua leaga o lea e faaaoga malolo lelei, a o malolo lelei, o le oo lea na ave i ai o le faipule i le taimi o la e tu i le HRPP. O fea la le pilioka e tatau ona faataga ai ma le faasa o lea mea? Again, e foi lava lau tala i lou fai atu, o le tele ia o fesili nai lo tali e oo lava i sui usufono mamalu, o la foi e na o le fesiligia e lona mafaufau faaiuga. However, ua ta le samala a le Faamasino, ua aumai lana ruling, ia, ma e leai se mea e mafai ona toe faia, ma e atagia mai, o lea o le a tuli le tai 10 tausaga a le Afioga ia Lautimuia ua le se vaai, lea foi o le a tuli ma le 10 tausaga a le Afioga ia Taio Liiseu, e le toe mafai ai ona toe tauva i se faiga palota. Ia ona e vaega lea. So, tatou mei lea ia Vaimauga 3. Ia, Leiataua ma ou te iloa, ou te iloa o le mataupu ia Vaimauga 3. Ia, ou te le iloa i ai, ae aumai ia so lua finagalo. Aumai ia so lua finagalo i luga i lenei taimi. Tatou faasoa ai, aua leaga o lea ua mautinoa e toe foi i le faiga palota. O lea e le i faamautinoa mai se sui a le FAST. Peitai o lea na tatou iloa lea na i ai le sui a le FAST, le Afioga ia Nonu. Ia, ae ona o le tele o vaega, ioe, pei ona taoto mai ai le taumafai a Taio Liseu. Ae aumai so lua finagalo, Leiataua, what do you think? O le faigata ia ona toe tilotilo i ni sui o le o le foi lea o le itumalo lea, aemaise tatou vaai atu foi i tua i sui na tamoe ia ma sui na tamoe talu ai nei. Pei la o sui talu ai nei ia ua lata mai i Filimoni ma Sapolu. I lau vaai Asiata, ona ua matua tatou faatuatuaina ia le tatou sui lea o Taialii Seu, ou te lagona e tatau ona sau le recommendation mai ia Taialii Seu. E tatau ona sau i ina le recommendation o se sui o le FAST e tatau ona tamoe i le itumalo lea. Ma ua tatau foi ona tilotilo i nuu ia e i ai, aua o le tele o nuu nei e laiti nuu mavae i lo nuu foi ia, i nuu foi ia e le ni nuu lava, lea e i ai malo lelei ma le faasolo atu i tua. Ae ia te au ua tatau ona Muamua e tatau ona maua se tatou sui, e tatau ona vaai se tatou sui tamaitai. Ia faalavelave foi, tilotilo foi i tua, e leai lava se tamaitai ua tamoe i le i le foi lenei le itumalo lea. Ae matua manaomia se tatou sui tamaitai. Failing that, ia, ou te lagona e tatau ona ave le tatou faamoemoe ia Kaialiiseu na te aumaia se recommendation i se tagata e tatau ona tamoe i i. Atonu e faapena foi Falealili mo e tatou te le i talanoa i Falealili, ae ou te lagona afai foi e fai se sui o Falealili, e tatau ona sau ia Toelupe le recommendation o se tagata e tamoe mai i ina. Tai pei foi o le mea lea ou te manatu ai i i Vaimauga 3. Malo faafetai. A mai sou finagalo Tuilaepa, what about Nonu? The straight and direct question is, what about Nonu? Ia, e te iloa oe mai suesuega mai aso e fa ia na tea nei, kua leai lava se isi e faatuatuaina ia Nonu. Mai le toatele o FAST i totonu o le itumalo lea, ia, ou te le iloa aua o au ia e le faapea ou te masani ia Nonu. Ae pei o nai enquiries ma nai suesuega laiti foi lele i le uso lea po o le tama foi lea, ia e toa laitiiti atu tagata la e lagolagoina, a o le toatele sole e matua matua lulu mai o ulu. Ia, Tuilaepa, aumai sou finagalo. Malo, faafetai. O le mea muamua mo au lava ia, ia ou te le manino, ou te le malamalama. Faatasi, Nonu, Lautimuia, e leai ma se isi o tagata ia na ou meet ai in person. So ou te le malamalama ma ou te le iloa, e agai lou talitonuga Asiata ma i tagata voters, tagata palota. Aua po o le a foi le tatou o i le tagata e faatu mai, ae a faapea lava uiga o tagata palota, e le mafai lava ona tatou... O le tulaga o lea e vaavaai atu, o lea lava e participate le alii o Nonu i mea o lo o fai. O lona uiga, o le tali sao lava la o le mea lea, o le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. O latou tonu ia o lea e tulalata i tagata ia, ma o lea latou te faifaimea e oo mai i le taimi lenei. E faigata ona fai atu sau tala i se tagata o tagata nei, aua o lena, o Nonu, o Utai mai Matautu Tai, ia seivagana la o i ai se a foi, ia, se a foi, se sui tamaitai. Ia, e pei ona ou fai atu Asiata ma e le lava sou iloa ia Nonu ma nisi o, ioe, pau lava le mea, ou te faalagolago i tagata palota, o tagata e tatau ona target i a tatou talanoaga. Ma le faaaloalo. O le manaia tele lo lua finagalo. Ou te iloa foi o lenei mataupu o se mataupu e fai si maaleale mo lenei taimi ua laga e o lea foi e i ai i latou i nai nisi o totonu o le afioaga ma le itumalo, aemaise o le tatou afea o le suafa o le Afioga ia Nunu. O au e faavae lou manatu lea ia Taua ma Tuilaepa, e faavae lou manatu i le filiga a le Afioga i le Palemia i le faiga palota na tea nei. O i ina le faavae ai sou vaivaiga. O le a le uiga o lau faamatalaga? Leaga ia te au ou te lagona, o le taimi sa tatau ona oso ai Nonu, sa tatau ona oso tonu lava Nonu i le taimi tonu lava lea na fai ai le faiga palota lea na tea nei, e pei ona mananao i ai tagata. Leaga e manatua, e lua vaega e eseese, o le vaega e mananao ai tagata, ma foliga mai o le vaega e mananao i ai le tatou Vaega Faaupufai. Ia te au la, o se tagata faasalalau, o se tagata ua tele foi le malamalama atu ma le fesoasoaniga i puleaina o tatou candidates lea sa i ai i Samoa, o le palota lea na tea nei. O le palota lena na ou lagona ai lava e au, na lilifa uma le lagolago a le FAST i Vaimauga e tatau ona alu Nonu. Tulou lava le faafofoga mai a le Afioga ia Tai o Liseu. Ou te iloa o le 100% po o le 90% o le FAST sa i ai, locally and globally, na naunau uma i le by-election lea na tea nei, e tatau pea ona ave le faamuamua ia Nonu. Ia atoa ai foi ma le Afioga ia Tai o Liseu. Ae a ou tago e faavasega i numera a le FAST sa i ai, ua sasaa tatau ona numera 1 Nonu, ae numera 2 Taialiiseu ina ua sui mai. However, o lea na fai le mea na faatofalai ai le taitai ma le pati. O le a le mea na faatofalai ai le taitai ma le pati? O lea na ave le faamuamua ia Taialiiseu. O lea na ave i ai le faamuamua ia Taialiiseu. Ia te au la, ua leaga o lea o upu lava nei e lua. O le sui e filifili mai e le pati ma le sui e filifili mai e le itumalo. O fea tonu mea e tatau ona taoto i ai? Aua ia te au i lou mafaufau, a tatou faia sao lava le analysis o Vaimauga 3, e mafai ona ou faapea atu, e leai ni FAST i Vaimauga 3. O le upu moni lava. E mafai ona ou faapuupuu atua lau ia tauaofai, leaga ua faalua ona faiaina le FAST i. Faiaina le palota tele, toe faiaina le faiga palota laitiiti. Ia au la ia, po o ai la le sui e ave, leaga na tatou avea nonu le palota tele faiaina. Tatou tagofi lea toe aumai tai o Aliiseu, ua sau lava tai o Aliiseu i i, toe ofu atu e tai Aliiseu le toniga lanu mumu e tamoe ai, ae alu atu e faiaina foi. O le fesili la, o le tagata, the candidates po o supporters? Do we have real supporters o le FAST i totonu o lea itumalo? My answer is, e leai nisi. O lau tali lena. O au lava ia ia, e, o le itumalo lea, e le se itumalo e lalago i ni mea a le Malo. Tulou lava nai nisi o tagata. It's about time kau te avea i ai. We have to speak the real truth. Leaga e faalua ona tatou fetaui i i, e faiaina lava le FAST. The question is why? Why? E foliga mai o tagata o lea itumalo, tulou lava nai nisi la e loio, ae paga lea, e le mafai e lo tou loio ona o tou manumaloina le toatele o tagata la ia i lea itumalo, o tagata e faapapalalapa solo lava, e foliga mai o le mea e maua ai le mea, o le mea e maua ai le oga, o le mea e maua ai le ai, o le mea e maua ai le manava, o i ina e oo i ai tagata. Yes. Aua tou te feita mai Vaimauga 3 ia te au leaga e i ai le, o le pine o lau tala, faalua ona faiaina le FAST ia outou. Faiaina le palota tele, faiaina le faiga palota laitiiti. Aua la ne i sau se isi o tulou a, aua tou te omai tou te, seivagana tou te ola tau faaleaga tou taaalo le tino. Ae a lelei outou mafaufau, ona toe timata lea o le upega, o fea tonu le mea lea tatou te faaletonu ai. Because e le o se mea e tatou te omai e felautoa'i ai, a o le mea e tatau ona tatou, o le a le fofo o le faafitauli. O lau faasoa lena Leiataua, leaga muamua, a tatou faia le finagalo o tagata lautele. O le a le finagalo o tagata lautele o outou Vaimauga 3? O Nonu. Ae na avatu faiaina. Tatou toe o atu i le by-election lona lua, fai finagalo o le a? O le tatou pati. So ua both lava, o la ua satisfy vaega e lua. Ua uma ona fai le tou manao o le tou itumalo, tou omai fai mai o Nonu le tou tagata. Ae na avatu, e leai, e palota lava tagata ia tai o Liseu i le HRPP. Ia uma loa feliuaiga le faatofalaiga a le itumalo ia tai o Liseu, tou toe omai, fai le faaiuga a le tatou Vaega Faaupufai a le Afioga i le Taitai. Tulou lava, ia malie mai Nonu o le a malolo, ave le avanoa ia tai o Liseu. Na ua fai le faatofalaiga a le Pati. Ae tou te o atu lava, tou te faiaina lava. O fea la lea e magugu ai le toa? E tasi lava lau tali, e le ona o se sui tou te avea, ae ona o le faalotolotolua ma le le saosao, e le loyal, e tele tagata e piopio o lea i totonu o le itumalo lea, e tafetafea gofie le latou faatofalaiga, they are so not loyal i le party. E toaitiiti lava nai tagata la e tumau lo latou faamaoni i le party. That's my analysis. So, ou te le popole po o Nonu po o ai, ae ou te popole e leai ni FAST supporters lelei e gaugau se manumalo i totonu o lea itumalo, e le gaugau foi ina ia maua ni manuia mai le Malo. Ia, o lau na 15 sene lau susuga Tuilaepa aemaise foi le Atau. E sao lelei lau saunoaga Asiaka. O lea ua tatou vaai atu nei i mala ia ua oo i le itumalo lea, ua oo lava i le $150 foi lele lea e tufa nei lele ua matua poloka lele ua le iloa po o fea o i ai. Talu ai le le maua o se latou tonu i se sui, aemaise ia Kailiseu lea sa lea o lo o tu mai nei. Lea foi ua toa le latou tasi le miliona ma le 800,000. Lea foi ua faaletonu mai le latou 2 miliona. Talu talu ai le tosotosoga o le mataupu lenei. Masalo ana o au foai le HRPP le itumalo lea. Foai. No, e silafia. Le a taua ma lou lave fau. E mafua tatou fa, it's about time to tell the truth. E le mafai ona tatou soga, leaga vaai. We have tried our best tatou te fesoasoani ai. Even the diaspora. Ou te lagona foi ana ua palota sao atu tagata Vaimauga 3 lea i atunuu i fafo, ua fafaataga le palota lea. E leai la se problem tou te le pupule. A o tagata la e saofafai i totonu o Vaimauga 3 i le taimi lenei, they have the problem. O tagata tonu lava ia e faatau. Ua vaai foi latou, a tou silasila ia te au, ou te lagona ai se expensive o le palota lea i le history o le o le talaaga o le o le o le alu o o lau timuia i i nei mea o polokiki. Ou te iloa lana palota pito i expensive lava lea, lana campaign lea. Yes. Ia o fea la ua tua i ai nei ituaiga mea faapenei? A la e ua na o le inu fiafia ai o le au taufaavaleа, ia toe o foi lea taape i tua. Tusa o tama ia, tama foi lele, pau lava le mea lea o le a fai e le itumalo na o le omai lava e faaleaga. Ou te lagona e omai somai le ausoe, e toeitiiti lava uma foi ma lenei Paeaiga, o feagai lava Vaimauga 3 ma palota laiti. Ia, Tuilaepa, sou finagalo. Le faasoa. Asiata ou te pei o lena ou taumafai atu. Tatou te fiu tatou te toe talanoa i se sui e tamoe, ae a le feliuaina le tagata palota, o lea ua tatou vaavaai i ai i sui ia na tulai mai. Po o le a le ituaiga sui e toe tulai mai, ae pipio loa tagata palota, o i ina le faavae o mea uma. So o le tatou feau la e ave, e target le tagata palota. Tilotilo po o fea o le a le taotoga o taoto ai le Malo. O i ai ni mea o benefit ai le itumalo ma Samoa atoa. O i ina e fua i ai, o i ina foi la e tulei e tatou loto o tagata ia. Aisea? Po o le, pe sau o le teine, pe sau o le tama e sau e tauva mai i i. Ae e maluelue loa loto tagata ona o mea tufa, o tupe e maua atu i o latou. Manatua, e avatu nei lava le $50 uma nei. Ioe, ae le avea foi lou ita i le sui tauva e te melea ai manuia. O lea ua tatou vaaia, o se faigamalo o lo o tulai mai, o se faigamalo mo tagata uma i le manuia o tagata lautele. E le faailoga po o ai le vaega e te alu i ai. Ae pule lava oe po e te palota i ai. E le faapea e palota i le lanumoana ona le avatua ai lea o benefits a le Malo. E laugatasia tagata uma. A o le uiga lena e ala ai ona fai atu le tala a Asiata ma e le e tatou te le take po o ai e tulai mai e toe run. E maumau ai le tatou taimi. Pau le mea tatou te tala e ave i tagata ia, a e sauni e te run, se aua le toe aua le toe aveese tupe a se tagata. Pe 50 sene po o le tagata o le tou aiga po o le a lava le mea fai, se i avatu tupe pe a uma le palota. Ua tiga taliga o le atunuu i nei mea, ma ua leai se isi e toe fia faalogo i nei mea faapenei. Pau le mea lea e tau tulei atu, Vaimauga 3, moomia e le atunuu, moomia leaga o lea e drag atu ai lava ma isi tagata o la e nonofo lelei ma fai lelei le palota i tagata le mautonu faapea. Aua a fesili nei i le taimi o le palota, ioe, fast, malo ai lau timuia, toe omai toe fai le palota tele, malo tai, tai o le Liceu. Very close. Toe o atu nei i le, i le, i le, le, le palota laitiiti, ua mamao toeitiiti lava le maua le afa. O le fesili, fea outou ia sa palota i le mea lea? O a ni faiga a lau ia ua ala ai ona outou liliu faapea? Pei o le uiga lena o le tala. Tatou take i tagata Vaimauga 3 a outou faafogafoga mai, se tutonu le mafaufau i le mea e tuu ai, tuu i le mea e manuia ai le itumalo, ae aua le faaituau o mea na a tamaiti. O mea na tamaiti e le manuia ai se itumalo. Ma le faaaloalo Asiata. Malo faafetai. Final words i le mataupu lea a Leiataua, aemaise lava o le tulaga ua laga ta te vaavaai atu, tulou lava, ua le tatou afea o le suafa o le afioga ia Nonu, ae leaga o le suafa lea e pei e laualuga mai le taimi lenei. He's a fast candidate, former fast candidate. Ia, a ou te iloa o le taimi lenei, ua tele le drop tele o le suafa o le afioga ia Nonu vaavaai atu. Ona o le result lea na tupu mai ia tai o Liseu. Leaga ia te au, o le successful o tai o Liseu, e determine mai ona o le galuega a Nonu. To be completely honest. Ae i lou talitonuga ae le i aumaia sou finagalo lea ia te au, afai na sae le vaa o tai o Liseu ma le fast, ona o se gaoioiga a Nonu, ona it's an if conversation. Ia au la, e faafefea ona tatou talitonuina la se tagata o lea na se apiga se isi tagata ae toe manao e toe sau e avatu i ai se faatuatuaga. Manatua, it's not about winning, it's about trust. E mafai ona e win mai, a o oe e te sau talepe le Vaega Faaupufai. Tasi lea mea e tatau ona tatou pitifu ai leaga na tupu. E sese ea nei tala tatou te talanoa ai, na happen muamua, yes, na happen. E mafai foi ona tatou naunau i le tagata lava lea po o le a ma le a ma le a, ae faamata ai loa le tagata, e le o auala le Atua lea e faafaigataina aumai le tagata lea ua alaga e sau i totonu le iloa po o ia ma le pe. Ae avatu sou finagalo faaiu lea ia Tupu. Na pau lava lea ua lua saunoa ma lua aumaia le mataupu tonu lava lea tatou te talanoa i ai, aua ia, masalo o le by-election lea na tea nei pei lava king maker ia Nonu a. Ae o lea foi ou te tilotilo atu, pei uma a toe fai nei le palota nei a Vaimauga o le faalima ai nei na fai palota a Vaimauga i totonu o le 5 pe 6 tausaga a. Yes. Tolu by-elections ma election tetele lea ua fai i totonu. E matautia, lima a. Ia ua vaai la i ai. Matautia ia, matautia mea ua oo i ai ia Vaimauga 3. Ia, o le a tatou vaavaai pea, ua laga e, o ka, afai e gata ia Nonu, o le isi fesili, tulou le afioga ia Nonu, ou te le tau fai atu, e leai lava nisi, ua leai nisi. Ioe, o le fesili tele lena. O i ai nisi, ai o le itumalo foi o le itumalo e la e tele le tagata agavaa ma toatele le au tagata e le gata e agavaa, e alolofa, e faamaoni, e le tau faalaka, e le tau faasese. Ia, e faamalulu foi i le ata vaavaai atu, ua eseese le finagalo o le toatele, aemaise foi o tatou FAST supporters i le mataupu lea. Ae i lau tala moni lava, e faigata tele ona toe prove mai ni a tou points ia Apai ma Lafai. Ua faalua tatou taaloga tetele tatou te faiaina, tatou te faiaina, le FAST. So e faigata tele ona tou omai outou ia tou te tau mafai e prove mai tou points ia tulou ia Apai ma Lafai. E faigata tele, faigata tele ia te au. Afai lava ua tasi faalua ua siliga Kaliseu, sui se isi. Sui se isi. Ave, ave i ai le avanoa. Momoe lena tagata, e iloa pe sau lava lena tagata, sau lava, sau lava, sau lava alu i totonu o Tiafau ma alu atu ai lava. Ia, o le, ou te, a le taua taua i ai se isi vaega foi lele ma tatou te, se isi mataupu e te finagalo tatou te afea i lenei vaega o le afiafi ae. O lena e sao lelei lava oe. Ia vaai i le tele o sui i Matautu ma itu ia lelei, a, Tanugamanono, Vailima, ia ae manatua foi Asiata, o tasi lenei itumalo o le matua tele o le au milionea lea e i totonu. Ou te le iloa po o a galuega a le au milionea ia e fai i tua. E ala ai foi ona faapea ia fetotoai le au palota ma le itumalo. Asiata, a tatou vaavaai i nuu ia o lea i totonu o le Vaimauga 3, Afiamalu i Sasae, Afiamalu i Sisifo, Avele, o Lelata, Leone, Letava, Magiagi Tai, Magiagi Uta, Malolo Lelei, Matautu Tai, Matautu Uta, Nafanua, Papaloloa, Papauta, Taunamagogo, Tanumaleko, Tiapapata, Tiavi, Vailima, Vaisigago, Vaoala, ia ma Ivini Fou. Ia, malo faafetai. E tasi lea, e tasi lea itumalo oka oka se latou lola palota. Ia. O le matua toatele. O le uiga la lena na fai atu. A, e afai e gata ai nai nei tagata taitoatasi tulou le afioga, ia, e pei lava ona ou fai atu ma ou te tu, la ua avatu i luga le lisi, ou te tumau lava au i le vaega i lou manatu lea. I think ua uma le taimi sa tatau ona tamoe foi le afioga ia Nonu. Lea foi ua le manuia le taumafaiga a le afioga ia Taio Lisi. I mean, la e mau lona tulaga faa-Taitaifono, 100%. Fai lena, fai lena, ae o le toe tapenaina o se isi tagata fou, ia, o lava i le lisi lele ua avatu i luga o le kalafi lele lisi a Vaimauga 3. Oh, God. E toatele le au atamamai, e toatele le a, ia, aemaise foi o le au faamaoni, se tatou te le moomia ni, o le lave lava lea. Manatua mai, o lou faanoanoaga, e foliga mai, e pei e foliga mai e toe felautoa'i. E i ai, o lau, o lau, ma e avatu faafuafuaga ai lau tuualalo lea a Leiataua ma ma Tuilaepa, aua leaga e taua tatou polokalame. A pau lava nei o media e mafai ona tatou toe faasasaga a tatou i tatou Vaega Faaupufai ma toe ave i ai le tatou fautuaga. E le taitai, le taitai mafai e media ia lea, lea, lea e faaaoga faaoloataua mai e le HRPP. They will never ever ever over their dead body toe faasasaga ia i le latou taitai po o le Vaega Faaupufai lea ma toe fai i ai ni a latou tala. Le mafai. Aua foi na o le faoa le mea la ua alu ma alu faoa ma alu pugou. Ae o lau lea tuualalo ma lau fautuaga e avatu pea lava pea Leiataua ma ma Tuilaepa, agai i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua ou vaai atu i i ia Vaimauga 3, o le tele o i latou ua felautoa'i mai ai ae i totonu o le aiga o le Faatuatua, supporters. O le, o lau lea tuualalo, aua ne i, aua ne i fai tatou ma tulaga foi ie. Se aua ne i tatou pei fua, afai lava o lea ua i ai le tatou faatuatuaga, o tatou mau o le saili o le amiotonu, e, a e iloa e oe pe te aiga i lea tagata, o le lave lava lea o si o tatou amio. E pei e gata lou fia talanoa i le amiotonu e te talanoa i isi tagata. Ae oo mai loa ua aafia ai ou tagata, e oo mai loa ua aafia ai le sui e te aiga i ai, po o lau sui tauva, ke ia lea ua sui lau talanoa, ke ia lea ua e tau manao foi lele e toso atu ai ma isi. Ia te au la, e le aoga oe i le mau lea e tau o le suega o le amiotonu. Ia, a lea ou te fai atu pea lava o le tatou, o le tuualalo foi lena e avatu i lenei afiafi. Leaga o le mea lena lea la ou vaai atu ai ia Vaimauga 3. O le a alu le mea foi lele, o ai lava le, o ai lava le fast supporter a se aiga ia Pai, alu lava tagata sisila na ia faamalama ma lagolago i gaga e iloa o la e i ai le mea na afua ai na fai e le tagata na ua faaletonu ai le isi. You yourself o la e te iloa. Ia, e le o maua ai la e tatou, e le o susulu ai ia tatou le uiga moni o le upu faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E foliga mai tatou te le o faatuatua i le Atua e fesoasoani mai, e foliga mai tatou te le o tasi. Ae e mafua ona tatou faatuatua i le Atua ona o lo tatou talitonuga, a ua le agavaa le tagata, e faaagavaa mai e le Atua ma faaatoa mai e le Atua. Ia, o lau na faasifo i lenei vaega o le afiafi, ia e lafo atu i lua susuga, ia aemaise foi Tuilaepa i lou sao. Ia ona toe faafoi atu lea o le ma taimi leaga e malie mai, o lea o le a afa le 11 i inei ia matou a lau susuga Leiataua ma le afioga ia Anai. Ia ou te iloa lafo atu Tuilaepa i sou finagalo faaiu ona ta faamavae ai lea ae faamaea e Leiataua ma Anai le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai Asiata. Manatu foi o le lagona foi lena i le Susuga i le Leiataua, ia faapena foi ia le tatou inisinia ia po o le afioga ia Anae. Lea o lo o faalogologo uma lava le atunuu, faalogologo uma le tele o Samoa ma mea o lo o tatou faasoa i ai ma mea o lo o tatou talanoa ai. Ae pei ona ou fai atu, o le auga atoa o le itumalo lea, o tagata palota. Leaga e faaifo'i o le faaletonu o sui tauva, ae sili foi ona faaletonu tagata palota. Tasi lea mea lea ua tatou lea ua tatou molimauina, e ese ona omai e fai a latou o i sui tauva i ni tupe, ae toe toe omai toe laga ua tele ai nei mau mea faapenei. O le mea la lea, ou te iloa a tele se tatou tala, e agai tonu lava i fea foi, i tagata palota o le itumalo. Ioe, o sui tauva, po o le a lava ituaiga sui tauva mai, ia, pe faaletonu le alii o Nonu, pe faaletonu ia, o ai foi le sui lea mai utai lea Toomalatai, po o ai lava o lo o ua mafua ai ia mea. Ae ana mautu lava mafaufauga o tagata palota, e fiu lava la tagata ia. O lona uiga, e target lava le tatou i le tagata palota, tagata Vaimauga 3 a outou maua le pei lava o lea e ave i ai lou manatu. Afai tou te iloa le Malo ma le faigamalo e manuia ai le atunuu atoa ma lo outou itumalo, o i ina la e fua i ai le tou palota. E aua ne i fuaina i le lotoita i le isi tagata toatasi ma ae aafia uma ai lava le itumalo atoa. Aisea? Leaga o lau filifiliga e manuia ai, o lau filifiliga foi e malaia ai. O le mea lea, a matou avatu se avanoa faamolemole, Vaimauga 3, se tuusao le palota i le mea e iloa e manuia ai le itumalo. Ioe, ia, o oulua foi i Utai ma ai foi Nonu, a oulua iloa ma oulua silafia na i ai ni faiga faapiopio na oulua faia i totonu o le palota ua uma atu, e lagona ai e oulua tino le lua toe o e fai oulua ma sui o le palota pe aua. O upu sao na ma upu tuusao. Ae aua ne i tatou faapiopio ma tatou faafoliga, a o lea tatou te iloa na i ai se vaega a tatou na fai i mafuaaga na ala ai ona fuli faapea le faiga palota. It's unbelievable. Ioe, pei o le uiga lena o le tala. Mo ai foi, po o ai foi ni sui fou o le a tapena e taufetuli mo le faatuatua, ou te le popole au i isi Vaega Faaupufai. A o sui lava ia o le HRPP, se a oo ina talanoa mai le natura o mea ia i tatou, e fiu e fealoalofai, ua iloa le natura o mea. O le mea lea, a e fia tamoe, so be loyal, ioe, ia tumau lou faatuatuaina, tumau lou faatu, o se Vaega Faaupufai, o le ua fai ma taitai o le Vaega Faaupufai, ia faatumauina lou finagalo, o i e manuia ai lou itumalo. Aua e te tilotilo muamua i se manuia o oe. Ioe, leaga o le natura o tatou e muamua lava direct lau vaai ia te oe ma au. A o le vaaiga lautele, o le a sou sao i le itumalo? Afai la na e faapiopio i ina Asiata, lea o le a avatu lou manatu lea. Afai o utai mai foi ma nonu o tagata e moni le alolofa i lo la itumalo, tautino, tautino la i luma, o i luma o le FAST pe a faapea o le a toe filifili le FAST, o le a fai oulua ma sui, o maua e le i sao le ma, ioe, e sao molimau o tagata ia e molimauina maua na ma faia le A, E, I, O, U. Tautino, o i ina e iloa ai le moni o le alofa, ma le, ae a iloa lava e le, o le mea manino lena, faafogafoga mai foi oulua sui ia, ona fai loa lea o le filiga, leaga o outou na e militino ma le taitai ma le Vaega Faaupufai. E moni na ona matou taumamao atu, ae o outou o lo o tautino le mea sao ua outou iloa, sa fai se amio piopio i le taimi o le faiga palota. Se, ioe, aua le tau sao le mea sao, a e iloa foi e le tatau ona e toe run, tautino i le Vaega Faaupufai. Be loyal i le Vaega Faaupufai, ae aua le fekamia'i solo, e le maua ai se lelei. Moomia e le tatou Malo fuainumera ia. Mo le a? O lea tou te mananao le Malo, tele Tulafono piopio e taumafai e sui. So e moomia outou Vaimauga 3. O upu tuusao lava, o upu tuusao lava, tou te fiu e faapiopio, e le toe tulai mai lava le HRPP ma se isi. Tusa foi pe fai mai o Vaimauga 3 o le itumalo o le HRPP, o lea ou te tautino atu, e le toe tulai mai, e le toe tu le HRPP i Vaimauga 3. O le mea moomia, faasao outou mafaufau. Nonu, utai, o ai ni sui o outou, a e loa ua tatau ona malolo, aua le faia i se lagona ma le fai le mea ua faalogona tagata e manuia ai le itumalo. Ma le faaaloalo Asiata, faafetai tele. mo lou avanoa mo lenei foi po ua mafai ai ona ou fai au foi ma sui o le matou foi nonofo i inei, ia, e fai atu se leo i le tatou polokalame mo lenei afiafi. Ia. Malo. Malo faafetai. Malo lava. Ia taua, ia, sou finagalo. Faafetai tele ia Tuilaepa foi ua mafai tatou mafuta mai lenei afiafi e faamanaia ai le tatou talanoaga. Ia, o se tasi foi ua leva foi ona tautua i lenei mataupu, ia ua fetaui foi lou aumaia o Tuilaepa tatou te toatolu i lenei afiafi Asiata. Ae a sa'i foi le tatou polokalama, matau atu, sala sa'i. Leaga e tatou te le o talanoa na o Vaimauga. E tele ia o mea ia e aafia ai, e aafia ai supporters, aafia ai le Malo o Samoa, e aafia ai tagata Samoa, aafia ai le paketi, aafia ai le paketi, aafia ai le Ofisa o Faiga Palota. E le na o Vaimauga la e aafia i le mataupu lea. O le ala foi lena e ala ai ona tatou talanoa foi faapenei, ia, faamalulu atu foi i le faafofoga mai a Vaimauga, ae leaga e le na o outou lea e aafia i le mataupu lea, aafia ai Samoa uma lava, ia aemaise foi le media, o le faigamalo, so o se ituaiga vaega lava o Samoa, e laitiiti lava Vaimauga ae aafia uma ai lava, so o se itumalo lava. Ia ae Asiata, ia, tuu atu ia ia oe e te faaaoga le ta polokalame, o lea o le a ma ao ma Magae, e uma loa ma ao foi ma Magae, ia taeao foi le isi aso. A. Malo faafetai, faafetai tele Poli, faamaoni faafetai i lou sao Tuilaepa. A o le o Vaimauga 3 lava ia e sao ma lelei o latou loto ma finagalo, malamalama lelei i le tatou faasoa. Leaga o le tatou faasoa o lo o taoto mai ai le alofa i le itumalo ina ia tu se ia le Vaega Faaupufai. O tua atu na, se e le keikei sou fulu sou. Ioe, leaga na toto ai ti'a o le tautiaga a o maimoa ia Faletuamasaga ma Faleata. E le keikei soua ma matagiā, ioe, e mafua foi ona soua ma matagiā, e aoga afa e toe maua ai ni fala fou. Aua foi a le pisi matagi ma le osofaia tatou i afa, o le a taotooto ai lava i fala tuai ma papalau fala tuai. Ae o le taua o le tutupu o mea ia, e toe maua ai se fotuai o malama fou. O le a le uiga o lea faamatalaga? Mo Vaimauga 3, aua leaga o lea ua mautinoa tou te toe foi i le faiga palota. Lea ua saunoa le susuga a Leiataua, it's costly mo le tatou, o lea e maumalo le tatou Vaega Faaupufai. O lea foi la tatou te taumafai as much i tulaga lelei e tau apokipoki nisi seleni e faaalu i nisi mea. A lea foi la tatou toe fai foi nei faiga palota. Ua matua sili lava outou mai le lua paeaiga, a ua lima a outou palota, tolu palota laitiiti ma palota tetele e lua. Ae manatua mai, e na o le tasi lava le tatou taumafaiga sa tu ai le FAST, na o le faiga palota ia Lautimuia i le by-election. A o le, a o le general election o le 2021, na malo ai ia Papalii Niko Lee Hang. A na le to le lagi ma valaau le Atua i le, i lea foi tamalii, lea faatoa toe fai. Ae manatua mai foi, e le na ma le laina o Lautimuia, o le right hand man lea a Niko Lee Hang i lana taimi foi o lana campaign. Ae o le feliuaiga lava ma le tuleina ina ia mafai ona, lea na maumalo mai ai i le taimi o le FAST, ona ua va le fogavaa. Ia lea ua silasila lava Lautimuia, ua tutupu lava pefea ma ua lofia foi i faafitauli ona o le le lelei foi o lana faaiuga na fai. Aua o le upu moni, tatou te le vevesi fua i nei mea pe a na le suia ma fia filifili Lautimuia alu i le sa. Ioe, aua e tasi lava lea nofoa mautinoa lava e oo mai i le aso la e mautinoa. Ma e mautinoa foi o le Minisita lea o Tupe faaauau pe a na le sese foi lona lana filifiliga. Lea la ua feagai ma puapuaga i luga o isi puapuaga, aisea? Sese le mea na ave i ai le faamuamua. Lea foi la na toe tauasa lo tatou ala i Malo, e le i manuia ae faamanuia mai tai o Liseu i lalo o le HRPP. Tatou toe o i le faiga palota na tea nei, ua atili ai le mamao i Sini. O le fesili, o fea o i ai ni tatou FAST loyal supporters ma ni tagata i totonu o Vaimauga 3? Ou te iloa le mafuaaga, tulou, e faigata ai ona talia e matou, e matou nei le media le tou excuse. Lea la fai atu. Pe tou te omai nei lava tou te faapea mai leaga tou le fiafia ia Kaioliiseu, e tau mai ina tou te le lagolagoina le faaiuga a le tatou taitai na fai. Vaai la i ai. Afai tou te omai nei outou ia Vaimauga 3 ma tou faapea mai, Ia, leaga o le mafuaaga lava ia matou te le i lagolagoina ae leaga there's no loyalty ia outou i le Palemia. Lona uiga e foliga mai o lo outou agalelei i le Palemia na o laugutu ma le upu a o outou loto e mamao. Leaga foi ua le ua tou le gaugau ina ia faaeaina lana filifiliga ina ia aloaia lana faaiuga na fai. A lea na saunoa le Palemia i le isi foi aga faalauiloa, a faapea ua avatu le faatuatuaga ia na ia trust lana decision making. To be honest lava, pe hurt lau tala lea fai atu, you have, you guys have failed him. Yeah. Leai e le i fail, e le i fail, e sese le mea lea ou te vaai atu ai i le isi tagata lea e aumai lana tusitusiga mai ua fail la le filifiliga a le Palemia i lo, no, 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 no. E le i fail. O outou ua mafua ai na you have failed le, leaga e mafai ona outou faia, e mafai tele ona outou faia, ae leaga ua outou faasili lo outou va faalotoifale, ua faasili outou sootaga faaaiga faalotoifale. Leaga e aiga nomu lau te muia tou te aiga uma ua uma ona fai le faaleleiga o le tou aiga, leva ona va le tou fogavaa, ae tou faatali se i fai le faiga palota laitiiti lea na tapena nei, faatoa tou faalelei i i. Se e le tauaso le vaavaai a tagata. Le ala lena lea alai ona tau fagufagu atu, leaga e i ai foi o matou aiga, oka ni ou sootaga i totonu o Vaimauga 3. Tasi foi lea itumalo na ou ola ai. So e sootaga, e sooivi, e sookoko, e talanoa, e faalogo, e fai taliga o aupa. E le mafai foi ona tatou aloalo mai nei mea. Ia o fea ni mea o la e tauasa le, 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 le campaign a tai o Liiseu. Ae fai e vaevaga toatolu a nonu o Veataulia ma, ma Lautimuia. O fea ni mea ua faapea ona fai? Ia, a ona avatu faapena. Leaga o lea matou te fai atu, afai e sa'i ma tou faafofoga mai i le matou faasoa, leaga e tele ia o le matou tiute ma le matou matafaioi, lea na fai i le tauavameaina ma le taupuleina o tatou faalauiloa. Ia, ae taoto atu ia Vaimauga 3, fili le tai se agavaa, aua ne i faia i se poto, aua ne i faia i se malamalama, ae ia fai faamaoni.